Hello. Hello. Okay. Hello. Hello, brother. Okay. Hello, brothers. Dolamara rapper. Okay. Hello, brothers. Lasi, yang chupang ya. Just online ka. An chuat lo boss. An ke chuat lo, chat lo, lasi non mai online vang lo chuni. Semi video banai mi semi dingpiklo pen. Video semi keselam li semi dingpiklo lasi. Lapu bang phone bang chelang manang kok ti ada he. An chelang. Alright, oh, soijon, six people. Thangde Olomso. Lasi kadokave than semi, ne semi video vanve semi ding-olo. Lasi non semi video semarpo, non lo pen te video semarpo, lasi non video semar mi aphrang semi ne semi online kevang mane, live kevanglo, mane kosonson lo semi dak channel along semi nangchihumrilo pen video semi semar mi dingpiklo. Mate mane live along di mane live along struggle nangkok, kaprek kaprek semi akam klem nangkok, kethe mane dak, isi pen ke mane dependence ave pulote isi income nangkok, so joni si kaprek kaprek semi, side income semi klem mo si so apot semi non dak YouTube abang mane full time kali bon semi half time, so joni si mane ajojo si bang bang, so joni si ne mane patient dokok joni chepaduk pon. Lasi main purpose dak YouTube along van mai lalo. Lasi pini a topic abang ne dak than abang lalo, a topic ke than pu alam abang ke, ningje abang ke isi, ne semi la first video semi thanlo, non next abang dak, gravity alam si than mi, Isaac Newton gravity alam thancheng la apple ke klop ke famous pik an, world mane world along pu semi mane atum semi chinine si ke-ong athe mane apple ke klop gravitation koson dokok ma lapen curve system ladak, Albert Einstein keselam hai an pon semi atum arjun me lasi pini a topic dak lak nang alam abang ke laso gravitation alam si than pen lapen laso gravitation pen abang ke isi a point abang ke mane, dopik an laso a point lo cherap abang ke. Athe non upcoming ne kevang pu semi a project alam semi ne thanlo. Dak semi ne chepa clear dak lo people semi YouTube semar ma lapen people semi Facebook lo semi video semar ret ma semi. La an semi dak si science pa develop ji pu aphan si semar pu ke mo atum semi chinilo pu semi laso purpose pen semi kopi purpose ne dak semar ma semi, dak semi van dak lo. Okay, chorolo, chorolo, Dolamara rapper ne nangli aphan semi theklong verlo ke kaike semi hadak semi, nangli semi comment nangpidun non abang ke. Non upcoming mane non akim abang ke video semi mane klanglam ti mane kosonsi pini ma semi hedi. Mane klanglam ti lasi, nang video mane comment nangpidun ma semi dak klanglam bo lasi isi ne planning do jongsi ne dak, mane YouTube pen earning jongsi dak ulai longlo pulote isi mane nangcherapdun atum aphan lapen, penang an mane dak YouTube along mane science aning hang atum aphan lapen kecharli ke-un-e, science aning hang pen kedure atum aphan semi rapdunji si ning matha lapen, penang an semi, chepaduk aning atum aphan, aning hang atum aphan abang ke science ahin abang equipment semi ne rap ne ahin semi lasi nangli chepaduk apot chorolo kaike semi nang support dun verpo lapen, nangchapdun kling apot. Lasi, cholo ro, non dak abang ke, nangtum arjun tame dak kosonsi itum gravitational force ke macam ma semi dak research kuri tang do bon semi video semi nangleji dak video nangle aphrang semi non ko dak abang like na. Non si 11 vela si video selam abang ke 12 lo masi pangcheng ko, 12 baji along pen. Arnam nang ardom bompo de bro. Okay, choro lo, choro lo. The formula of helicopter wing, sida formula vanlo. Ladak pen gravitations apot vanlo. Isaac Newton, the third law of motion, second law of motions, lapen ke fourth law of motions, first law of motion kopi pima, lahai an topic seme research kori tangsi dolo. Lasi laso angbong pen seme non mai dak ke isi dak Newton third law of motion ta dolo. Lasi penan dak Karbi Anglong atum abang di mane kecharli seme aning hanghe atum si ong muna athe mane dak kaprek kaprek ulta phulta ma pine pina part two jat te mane interest tadi do-o so ya mane nani pine son kedun do jat tong pute. Oh, body pon ta full support, bro. Thank you. All right, everyone is gone right now. So, all right. I think this live is not too much interesting, maybe. Okay, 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 okay. Everyone is coming right now. Kadokave seme vanglo non dak abang ke. Newton third law of motion. Video seme kemar mi arjuding, pima video seme semar seme, penan seme pini lo lasi live abang dak mane short si ke mane ya sabso bak mane ekdom pura long ke kali. Ida. Lasi non video semar seme apor seme nangle kaikai lo yo, mane video semar apor seme nangle kaikai lo si kadokave atum seme video semar longle pin lo lasi, video semar aphan seme mane live along seme struggle nangpik the sung sopik an. Video down, oh, okay, okay, okay. Kardom, lasi kadokave atum seme non nangtum an seme kardom lo, lapen pini a-video mane dak topic, mane short dak live kevang abang ke lasi sine than na lalo mane kopilo gravitation. Mane gravitation kopilo, mane pilo, mane Isaac Newton seme gravitation mane force law jalo si so apor mane topic seme dam-o-e bon seme dak mane than ma lalo. Mane ke isi lift that wing lahai an seme dak gravitation of force ni dolo. Lasi dak seme ne nangphan boni, pini force abang lalo. Lasi la thin kethan ma ding ding pik po bon seme dak video seme vanpo lasi non abang ke just audience do ma ima pusi kechelang lo mane science ning hang atum. Okay, apor ke chibi ponpo, bor-i ponpo, nemna seme an seme bor-i ponlo, apor jongsi long komhek pu seme lalo. Lasi ne kevanji a-video abang ke lalo dak lo. Monit atum life along struggle do pen sung sungpik. Tebon seme itum face patient man che follow ning science ning an do an seme lalo. Min apor akethan ni polam abang ke neli seme lam seme lam mane ni thek wede lo jo lalo. Mane mek dam mek dam tar le. Chorolo, chorolo. Kardom, lasi itum lo hedi, mane ne non dak pangchengpo, video abang, mane dak seme nangtum thanpo, dak seme nangtum bor jat hai. Newton third law of motion lo seme tolo dak seme pulo, states that for every action there is an equals and opposite reaction. Itum Isaac Newton lo seme thanlo mane gravity mane equal reactions, mane lapu pu equal hedi chemalai rapet lason mane ekdam example non itum son planet lahai an seme dak gravitational force kedo lo, laso force kedo si mane dak pu equal kedam, kachingsip dia force, force mane pu direct dam dam, laso apotsi itum ladak seme Newton third law of motion along seme mention ponlo. Lasi isi opposite reaction lo pini ason toklo the reactions after refer to the focus of object and exercise of force and object B plus object B sitame toklo the exercise of equal to move of force and object A in opposite action sitame mane damlo. Lasi itum example dak AB, yo lason an sitame dak gravitation of force abang hala magnet ason ni pu chesan he. Yo lason ansi mane gravitation of force lo itum. A force abang every planet along sitame dolo. Lasi example moon sitame, chiklo sitame pusi dak itum pirthe along nangcherapdun lingmap sitame dak isi gravitation a force kedo janil. Lasi gravitation ke force kedo ke di mane lang sitame pusi thado dethe. Hagor angni along te konatsi moon kedam adi gravitation sitame pu angsong dun hoi dun hoi di he. Athe mala gravitation a force mane a pull dokoklo. Mane chumbok a system mane exactly lason jalo. Lasi Albert Einstein a theory along sitame dak general theory of relativity along Einstein dak theory of relativity along sitame than mati di mane curve along sitame pu direct dampo lasi so curve si mane dak charting lo si mane chesan san sitame toklo, lahai an sitame. Okay, okay, okay. Thank you, thank you. Lasi ne live kevang si ba dingmelo thedak just mane topic ready this pin si vang lasi mo next kaprek sitame vangpo me kabo bon sitame non abang ke dak si video si pangchengpo, video banai han si pine non dak abang la-an si stop ponpo. Kadokave sitame choro lo, nanglam do-an an sitame specially. Non pen abang ke active ha si bor ponpo lalo. Pini abang ke mane. Oh. Video kaprek nang chetong thuna ho. All right. Okay, okay, okay.